Kalodi. Hmm. Laker tiner. Kalodi. Laker tiner. Kalodi. Laker tiner. Busin na natin to. Nakakalasing din pala. Oo ah. Yung laker. Dalawa na. Oh. Yan na. Dalawang laker tiner. Ay. So, inom kami ng Inom mo na. laker tiner. Akulerek. Oh. Aklerek. Klerek. Hop na. Tagay mo na. Tubig. Well. Okay. Tingnan natin kung nakakalasing yung Laker. laker. Subukan. Susubukan. Oh. Ere oh. Laker tiner. Oh. Ilagyan mo rin. Yung kwan, yung sisindihan. Konti. Oh. Hop. Oh. Sindahan mo. Yan, yung laker. Tubig muna ko yan. Kung masarap yung laker tiner. Maniga. Tingnan na. Pupunta na lang tayo. Sindahan mo. Para maniwala Ito, sila. laker tiner. Sindahan mo. Nasa yung lighter. Yan. Lighter. Hindi pa. Oh. Para maniwala silang laker tiner. Oh. Oh. Laker Nagdidingas. tiner. Didingas pala yung... Oh my Oh. god. Laker. Laker tiner. No, siya. Yeah. Siya to. Oh. Shot. Ay. Wah! Sarap ng laker tiner. Kalakas lumingas. Siya mo bayaw. Ikaw. Masarap pala yung laker Bakit tiner. naman na po niya? Ikaw. Nagdidingas Siyempre, ang... laker tiner yan eh. Oh, shot mo. Tagalin mo nga. Ano ko? May day ko puta. Ha? Tagalin mo nga. May day ko. Nga iti. Tagalin mo nga. Ano mo nga. Shout out sa inom ng laker tiner. Sarap pala ng laker tiner. Ayan oh, lakas na apoy oh. Pumuputok-putok pa. Tagal mo na. Tagalin mo sa my day. May day ko. Naisip. Hindi mo naman naisip. Oo, ano. Wow, sarap ba ng laker tiner? Oo. Laker tiner. Yan. Wala poy. Antayin mo. Oh, wala na. Hindi pong gagayahin itong iniinom na to, laker tiner. Titignan namin, nakakalasing pala ito. Pero huwag yung gagayahin mga kalodi. Para lang sa mga puro professional yan. Ako, di naman ako namamatay. No, ewan ko lang mamaya. Pulutan. Pulutan. Kambing. Kambing na sinampalukan. Pakita mo sa video. Ah. Sarap. Para maniwala sila. Ah. Pulutan. Kambing. Kambing. Kambing.